Tu peux, comme il te plaît, faire jeune au vieux, comme le soleil fait serein au plus vieux, l'azur dont il est l'âme et que sa clarté dort. Tu peux m'emplir de brume ou m'inonder d'aurore. Si haut de ta splendeur, si pure qu'en ses plis, tu sembles une femme enfermée en Ulysse, et qu'à d'autres moments, l'œil qui blouit ton âme croit voir, en te voyant, Ulysse dans une femme. Si tu me souris, Dieu, tout mon être bondit. Si, madame, au milieu de tous, vous m'avez dit à haute voix, bonjour, monsieur. Eh ben, je t'aime. Si tu m'as caressé de ton regard suprême, je vis. Je suis léger, je suis fier, je suis grand. Ta prunelle m'éclaire en me transfigurant. Tu es le reflet charmant des yeux dont tu m'accueilles. Comme on sent dans un bois des ailes sous les feuilles, on sent de la gaieté sous chacun de mes mots. Je cours, je veille, je ris. Plus d'ennui, plus de mots. Et je chante, et voilà sur mon front la jeunesse. Mais que ton cœur injuste, un jour, me méconnaît. Qu'il me faille porter en moi, jusqu'à demain, l'énigme de ta main retirée à ma main. Qu'ai-je fait? Qu'avait-elle? Elle avait quelque chose. Pourquoi, dans la rumeur du salon où l'on cause, personne n'entendant, me disait-il vous? Si je ne sais quel froid dans ton regard si doux a passé comme passe au ciel une nuée, je sens mon âme en moi toute diminuée. Je m'en vais, courbé, là, sombre comme un aïeul. Il semble que sur moi, ce coin sont les seuls. Se soit soudain penché le noir vieillard décembre. Comme un loup dans son trou, je rentre dans ma chambre. Le chagrin, âge et deuil, hélas, ont le même air. Assombrit chaque trait de mon visage amer, et m'y creuse une ride avec sa main pesante. Joyeux, j'ai 25 ans. Triste, j'en ai 60.